Rif yr Emyn 387. Cariad Iesu Grist, cariad Duw ef, cariad mwya'r byd, cariad mwya'r nef. Gobaith plant pob oes, gobaith dynol ryw, gobaith dear a nef, ydyw cariad Duw. Bythol cariad Duw, at y gwael a'r gwan, dilyn cariad Duw, neilon ym mhob man. Molyn cariad Duw, ar pob cam o'r daith, canu iddo ef, fydd yn hyfryd waith. Rif yr Emyn 387. Wel, dwi am ddarllen rhan o Salm 103 i ddechrau. Salm sy'n sôn am ffyddlondeb yr arglwydd. Dechrau yn yr 8fed adnod. Trigarog a graslon yw'r arglwydd, araf iddigio a llawn ffyddlondeb. Nid yw'n ceryddu'n diddiwedd, nac yn meithrin neu ddicter am byth. Ni wnaeth ni yn ôl ein pechodau, ac ni thalodd i ni nôl ein hanwireddau. Oherwydd, fel y mae'r nefoedd uwch ben y ddeiar, mae ei gariad ef dros yr hae sy'n ei ofni. Cyn belled ag y mae'r dwyrain o'r gorllewin y pellaodd ein pechodau o ddiwrthym. Fel y mae tad yn tosturio wrth ei blant, felly y tosturia'r arglwydd wrth yr hae sy'n ei ofni. Oherwydd, mae ef yn gwybod ein deunydd, cofio mai llwch ydym. Mae dyddiau dyn fel glaswelltyn, mae'n blodeuo fel blodeun y maes. Pan ar gwynt drosto bedd i flanna, ac nid yw ei len ei adnabod mwyach. Ond mae ffyddlondeb yr arglwydd o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb ar yr hae sy'n ei ofni, a'i gyfiawnder i blant ei plant, i'r rhai sy'n cadw i gyfamod, yn cofio i orchmynion, ac yn ifyd hau. Ac yna dwi am droi i'r 7fed benod o Efengi Lyc. Mae Lyc wedi bod yn adrodd am Iesu yn dysgu ac yn pregethu. Mae o'n rhoi'n hanes amdano yn iachau gwas y canwriad, ac yn cyfodi mab y weddw yn nain. Ac yna mae yna negesyddion yn dod ato fo. Oddi wrth Ioan Fedyddiwr, dau o ddisgyblion Ioan Fedyddiwr yn dod ato fo. Wedi cael ei hanfon gan Ioan sydd bellach yn y carchar ers amser. Felly'r 7fed benod dechrau eto yn y 19fed adnod. Rhoes disgyblion Ioan adroddiad iddo ynglyn â hyn oll. Galwodd yntau ddau o'i ddisgyblion ato a'i hanfon at yr arglwydd, gan ofyn, ai ti yw'r hwn sydd i ddod,
Ai am rywun arall yr ydym i ddisgwyl. Daeth y ddau ato a dweud, anfonodd Ioan Fedyddiwr ni atat gan ofyn, ai ti yw'r hwn sydd i ddod? Ai am rywun arall yr ydym i ddisgwyl? Y pryd hwnnw iachhaodd ef lawer o afiechydon a phlai ac ysbrydion drwg, a rhoes ei golwg i lawer o ddeillion. Ac atebodd ef hwy, ewch, dywedwch wrth Ioan yr hyn yr ydych wedi ei weld ac wedi ei glywed. Mae'r deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, y gwahangleifion yn cael ei glanhau a'r byddariaid yn clywed, y meirw yn codi, y tlodion yn cael clywed y newydd da. Gwyn ei fyd y sawl na ddaw cwymp iddo o'm hachos i. Wedi negesyddion Ioan ymadael, dechreuodd Iesu sôn am Ioan wrth y syrfaoedd. Beth yr eithaf allan i'r anialwch i edrych arno? A'i brwynen yn siglo yn y gwynt? Beth yr eithaf allan i weld? A'i rhywun wedi ei wisgo mewn dillad esmwyth? Ymhlasau brenhinoedd? Mae gweld dynion moethus mewn gwisgoedd ysblennydd. Beth yr eithaf allan i weld? A'i proffwyd? Ie, meddef wrthych, a mwy na phroffwyd. Dyma'r un mae'n ysgrifenedig amdano, welef i'n anfon fy nghenad os flaen i baratoi'r ffordd ar dy gyfer. Rwy'n dweud wrthych, nad oes ymhlith meibion gwragedd neb mwy na Ioan. Ac eto, mae'r lleiaf yn heyrnas Dduw yn fwy nag ef, a chydnabod cyfiawnder Duw a wnaeth yr holl bobl a glywodd, a'r casglwyr trethu hefyd, oherwydd roeddent wedi derbyn bedydd Ioan. Ond troi heibio fwriad Duw ar ei cyfer, wnaeth y Phariseaid ac athrawon y gyfraith, oherwydd roeddent hwy wedi gwrthod cael ei bedyddio ganddo, fel bod bendith Duw ar y gwrando a'r darllen yna o'r gair. A dweud y gwir, dwi'n falch iawn eich gweld chi. Oeddwn ni wedi disgwyl tro blaen oeddwn ni'n y Crwys, a falle na chi oedd yma, mae Covid ydy'n danser yn dydi. Oedd y plant oedd yma'n fach. Ond da chi wedi tyfu. Felly gobeithio bod ni ddim yn gweld yr enw addasu, stori sy'n gynnau. Dwi'n sy'n eich rai. Dwi'n gweld. O plant ers talwm, ond ddicyn ddim yn o plant hefyd ddicyn yn gymaint hynny. Ond a mi'n edrych rwan ar y cynnwys. Siwgr, trio, wheat flour, blawd, contains gluten, calcium. Wedyn yna lot o rheina ni cynnwys trio, siwgr, ynddi. Dyna ni'n cael beth fatha carbonate iron, niacin, thiamine, glucose syrup, hwnnw reit neis dwi'n siŵr. Desiccated coconuts, mae'r rhai yn cael coconuts, ynddi. Dwi'n cael coconuts. Gelatin. Corn flour. Caramel. Nice. Beetroot red. A mae yna rhywbeth. Anthocyanins neu rhywbeth from red cabbage. A mae bethau oed iawn yn hwn. Bethau da. A bethau sydd ddim mor dda. Efo'r gilydd. Mae'n gwneud cerris eitha neis yn dydi. Maen nhw'n wahanol iawn. Mae'n stori yn ffactri Mr Bassett y salwm. Oedd yr un math o bethau mynd i bob un o'n rhain. Ond o'na wahanol adrannau rhai yn gwneud y rhai crwm a rhai adrannau eraill yn gwneud rhai gwyn, adrannau eraill yn gwneud rhai melyn. Ac oedd nhw'n gwerthu nhw ar wahân. Ond un diwrnod meddwl nhw, oedd rhywun yn cario tre o rhai mawr. Rhes o'r eis gwar, rhes o'r crwm gwahanol, yr un lliwiau i gyd. A mi baglodd, a mi stwffio, a mi gymysgodd y fferins i gyd. A mae'n debyg na dyna sut ydym ni wedi cael licorice allsorts. Wel, da ni wedi bach fel licorice allsorts, yn sydd? Pobl fawr a chi'r plant. Da ni gyd yn wahanol yn gilydd. Rhai falle gyd glas, rhai falle gyd gwyrdd, rhai falle gyd brawn, walliau golau, walliau tywydd.
crwyn tywyll, crwyn golau, crwyn rhywle yn y canol. Dyna sy'n gwneud y byd mor ddiddorol, ynddo? A hefyd mae bethau braf yna, bethau da yn digwydd i ni. A weithiau yna bethau sydd ddim mor neis yn digwydd i ni. Mae'n swnio ni fel beth yna bethau ddim mor neis yn ganol hwn, ond bethau chi'n cymysgu yn gyd o'r gilydd yn iawn. Mae'n allan yn blastig yn y diwedd. Mae bywyd yn rhywbeth fel yna, tydi? Mae bywyd yn rhywbeth fel yna. I bob dim ddim o'r hawdd. A hefyd, oes yna boring sy'n ei gyd rhyw fath yn dweud. Ddiflas iawn iawn. Mae'n neis bod ni yn licorice also, ond yr hyn sy'n bwysig weithiau, mae pobl yn pigo ar bobl sydd wedi cyn bach yn wahanol. A mae hynna'n ofnadwy unrhyw. A dyna ddech chi'n gwneud yn dydy'r ysgol sydd. Dach chi'n ddysgu am Iesu. Dach chi'n ddysgu dilyn Iesu. A fysa pawb yn byw fel mae Iesu wedi deud wrth yn byw. Mi fysa y licorice also sydd wedi byddan am rhyfelodd, byddan am pethau cas yn digwydd. Mi fyddan ni'n gallu bod yn hapus iawn. Wel, gobeithio bod chi'n licio licorice also sydd wedi hau bod chi i'r ysgol sydd. Diolch yn fawr wrando, diolch yn fawr ddod, a diolch yn fawr iawn i chi am roi'r enw. Diolch yn fawr i chi gyd. Diolch. Mi ganwn ni felly yn mynd 551. 551. Arglwydd bywyd, syred atom, gobaith holl dylwythau'r llawr, yn dywanwyn gwen arnom, rho i'n llwydni degwch gwawr. Syred arglwydd ti yw'r atgyfodiad mawr, ein gallu, gweiniaid ydym, tlawd yw disg heb olyd ffydd. O addolyn erthoedd deiar ni ddaw dyn o'i rwymau'n rhydd. Derfydd grymoedd, erys grym y trydydd dydd. Pan fo anghrediniaeth chwerw heddiw'n cau amdanom ni, pan ddiffygia'r breichiau dynol, yn ein gwendid, cliw ein cri, treigla'r meini arglwydd, rhyngom a thydi, 551.
Gweddiwn. Ein tad, sanctaidd a thrigarog. Da ni'n diolch i ti am Sul newydd arall, am gyfle newydd i ddod ynghyd i daddoli, gartre ag yn y fangre yma. Diolch i ti dy fod ti yn un sydd wrth law o hyd i'w wrando'n cri ni. Diolch i ti am dy ddaioni, am dy ffyddlondeb mawr tuag ato ni. Gweitha'n hanwadalwch ni a'n tuedd yn aml iawn i syrthio ganwaith i'r un bai. Ti, da trigarog, yn galw arno ni i dystiolaethu i wirionedd yn ffydd trwy'r cariad rydyn ni'n ei ddangos at eraill. Ac mae'n ddelfryd ardderchog. Ond yn aml iawn pan ddaw i'n amser i weithredu, da ni'n syrthio'n fyr iawn o'r marc. Maddau ni. Maddau ni am yn methiant i fyw bob amser yn unol a dalwad di arno ni. Maddau ni am y cyfleoedd rydyn ni wedi colli. Maddau ni am y cariad rydyn ni wedi methu i ddangos. Maddau ni am y gofal rydyn ni wedi methu roi. Am y gefnogaeth rydyn ni wedi methu mynegu. Ac o ein tad, maddau ni am y maddeuant rydyn ni wedi methu i gynnig. Neu di gyffwrdd a'n calonau ni bore yma. A boed i ysbryd y Crist byw i llenwi, fel bod i gariad o a'i ras o yn cael ei adlewyrchu drwom i'n cymunedau. Neu di'n nerthu ni i ymroi o newydd i dy ddilyn di'n dynach, i dy garu di'n anwylach, i dy wasanaethu di'n well o ddydd i ddydd. Oherwydd ddewyddon ni'n dirion nad oes i ti na thraed na dwylo, ond ein traed a'n dwylo ni. Ydyn ni am gyflwyno i ti bore yma deulu poen a phryder ple bynnag y bo nhw, ymhell ag yn agos. Pobl, miloedd, miliynau o bobl sydd yng nghanol nos bywyd. Da ni am gyflwyno'n byd i sylw dy gariad a dy drigaredd di. Byd briwedig, gorthrymedig ni, yn ei wewyr, yn ei wau, yn ei greulondeb i gyd. Yn arbennig y dyddiau yma, y misoedd diwetha yma, mae pobl yr Wcrain a'r gwledydd cyfagos a phobl Rwsia hefyd wedi bod yn gyson yn meddyliau. A theimladau o arswyd a diymadferthedd llwyr yn meddiannu wrth weld cymydog yn codi arfa yn erbyn cymydog. Teimladau o iogrwydd hefyd ein tad, oherwydd da ni wedi gallu byw yn ddigon hapus ar hyfeloedd yr un mor erchyll yn digwydd mewn gwledydd sydd ddim mor agos ato ni. Felly da ni am weddio dros bawb sydd wedi dal yng nghanol cyflafan erchyll rhyfel. Boed yn ei gwlad yng nghanol y brwydro a'r dinistrio, neu fel ffoaduriaid wedi gorfod gadael cartrefi a cheraint. Dyr oedd un o'r nerth a'r ewyllus i ddyfal barhau mewn gobaith. Cam am bod ni'n credu dy fod ti'n dduw sy'n galaru ac yn dioddef pryd bynnag mae dy blant yn dioddef ac mewn angen. Yn dduw, chwedl y bardd, yn dduw sy'n symud gyda'i blant drwy'r ring i gyd. Da ni'n gweddio ar ei ti ymestyn allan at y trieiniaid yma yn ei gwewyr mawr, yn ei hofn, yn ei hanobaeth. A dyr oedden nhw trwy dy bobl yn erth i ail adeiladu bywydau a gobeithion sydd wedi cael eu chwalu. Atgyweirian rhaniadau ein tad. Maddau ni yn ffolinedd fel dynoliaeth.
Ymestyn allan yn drigareb, a phrysured y dydd yn wir, pan na byddo mwyach na dial, na phoen, na chariad at rhyfel, ond rhyfel yr oen. Da ni'n gofyn y cyfan, yn heiddiant Iesu Grist, a'n dysgodd i weddio gweddi fawr y teulu gyda'n gilydd. Tanan bwyd sanctaidd i'r enw, deled dy deyrnas, neler dy wyllys, negus yn y nef, felly ar y Wel, mi drawn ni rwan i emyn 164. Telyneg fwyaf iaith Gymraeg, medda rhywun am emyn Eifion Wyn, ynde? 164, un fendith dy roim. Ni cheisiaf ddim ond hynny. Cael gras sydd garu di tra fwy. Cael mwy o ras sydd garu. Ond dim dy garu'n iawn, cafwaith a dawn sancteiddiach. Ath ganlyn hwnna bob dydd yn well, ac nid o hirbell mwyach. Haffan ddel dyddiau dwys, caf orffwys ar dy ddwyfron, ac yno brofi gwyn dy hedd a gwledd dy addewidion. Dy garu digon i wrth fyw i gwasanaethu, ac yn oesoedd ger dy fron, fy nigon fydd dy garu. 164. Cael
Wel, mi aroswn ni am chydig y bore yma efo cwestiwn Ioan Fedyddiwr i Iesu Grist. Mae o i gael yn gymal o'r bedwaredd adnod ar 15 o'r 7fed bennod yma o Efengi Lyc. Ai ti yw'r hwn sydd i ddod? Ai am rywun arall yr ydym i ddisgwyl? Cwestiwn Ioan Fedyddiwr o'r carchar i Iesu Grist. A mae o'n gwestiwn sydd wedi peri siom a phryder i lawer iawn byd hynny. Hynny di, y dyn yma oedd wedi cael y fraint a gyhoeddi dyfodiad y Meseia. Y dyn yma wedi bedyddio canodd os nad miloedd a wedi cyhoeddi edifarhewch canys nesaodd teyrnas nefoedd. Hynny di, yr hyn oedd o'n ddeud oedd fod y Meseia yn dod, byddwch yn barod i'w dderbyn o. Y dyn mae gafodd y fraint a'r uchel o fedyddio Iesu Grist i hun. A cael efarodd y geiriau proffwydol, wele oen Duw sy'n tynnu ymaith bechod y byd. Hwn o bawb yn ama. Ac eto, gadwch ni feddwl am funud beth oedd wedi digwydd i Ioan. Roedd o erbyn hyn wedi garcharu ers misoedd. Dyn yr awyr agored ac eangdera'r diffeithwch wedi cael ei gyfyngu i gell fach glawstroffobaidd yng Nghastell Macheirys. Dwi'n un o'r bobl rhyfedd mae sy'n diodda'n eitha drwg efo clawstroffobia a deud y gwir i chi. Fyw i mi fod mewn stafall wedi chau neu mewn lift neu rhywbeth felly. Mae'n ddrwg iawn yna i wedyn. A mae gen i go fyw iawn becws a siop oedd yng nghartra fi nefyn. Fydda ni ddim yn cael mynd ar wyliau yn yr had, yna'r amser oedd yr ymwelwyr yn dod bod ni'n brysur. Ond mi fydda ni'n cael wythnos diolchgarwch a mi fuon ni am flynyddoedd yn mynd i fyny i'r Alban, i dde'r Alban felly, i cyffiniau Kilmarnock i'r de o Glasgow. Dros wythnos diolchgarwch. A dwi'n cofio'r un o'r gwyliau yma, mae'n debyg bod fi newydd ddechrau ysgol uwchradd neu rhywbeth felly sy'n ni'n tybio. Stopio yng Ngharlail ac ymweld â'r castell a cael yn tywys o amgylch y castell. Mae'n debyg bod yna griw o ryw 8 i 10 ohono ni. A dyma'r tywysydd yn cerdded i mewn i gell fach gyfyng iawn iawn. A ffenest yn uchel i fyny ar y wal. A mi geiodd o'r drws gyda chlep a dwi'n cofio a thynghwysa fi'n wan. Panic mawr ar y pryd felly, mae'n debyg na dyna sy'n wedi aros mor fyw yn nghofi. A dyma'r tywysydd yn deud wrtha ni, dyma'r gell, medda fo, lle carcharwyd un o beneithiaid ucheldir yr Alban, un o'r chieftains, adag gwrthryfel Bonnie Prince Charlie, fyswn ni'n tybio. A dyma fo'n tynnu'n sylw ni at y ffenest fach oedd yn uchel i fyny. Drychwch, medda fo, o dan y ffenest yn y tywodfaen, oedd hoel traed a hoel dwylo ar y sil o bobdi'r sil. Ac oedd o'n disgrifio'n fyw iawn, fel oedd y creadur yma, yn llusgo ei hun ac yn crafangio ei ffordd i fyny, fel bod o'n gallu gweld trwy'r ffenest fach mae dros frynia'r iseldir i gyfeiriad, mynyddoedd a dyffrynoedd i gynefin, felly y mynyddoedd a'r dyffrynoedd na fydda fo byth eto yn ei gweld. A roedd rhywun yn gallu synhwyro yr anobaith a'r arswyd a deud y gwir, wrth weld ôl i draed o a'i ddwylo fo yn y tywodfaen ganrifoedd yn ddiweddarach. A ryw feddylfryd fel na, siŵr gen i, oedd wedi cydiad yn Ioan Fedyddiwr. Oedd o wedi cael ei lethu gan anobaith a diymadferthedd a hiraeth mawr am ei gynefin. Doedd o ddim di disgwyl nag oedd. Y bydda fo'n dihoeni mewn carchar am fisoedd. Dyn yr eangdera fel anifal mewn cawell. Siŵr bod o'n teimlo bod pawb wedi anghofio fo ar ôl i holl lafur. A mae siŵr hefyd fod o'n teimlo i fod o'n heiddi gwell.
O bosib bod o'n cofio Iesu yn synagog i gartra Nazareth, yn darllen geiriau'r proffwyd Eseia i fod o wedi dod i ryddhau carcharorion. Oedd Iesu'n wedi deud hefyd yn doedd i fod o wedi dod i gyhoeddi teyrnas Dduw, basileia di gair y Testament Newydd, teyrnasiad mewn gwirionedd ydy'r ystyr. Ac yn ei gell gyfing yng Nghastell Macheris, roedd Ioan yn sicr iawn mae Herod oedd yn teyrnasu. Oedd Iesu wedi addo bywyd yn ei holl gyflawnder. A dyma fo, Ioan yn ei gell, yn arogli marwolaeth. Gwaith drud fi paratoi'r ffordd. A doedd ryfedd mewn gwirionedd fod Ioan yn anobeithio i fod o'n dechrau yma. A dyma benderfynu anfon y negeswyr yma i ofyn i Iesu a'i fo'n wir oedd y Meseia. Yn sa dim ond negesydd fel Ioan ei hun oedd o. Yn rhag baratoi felly. A pa brawf mae Iesu'n gynnig. Ewch medda fo. Dywedwch wrth Ioan yr hyn ydych wedi weld ac wedi ei glywed. Mae o'n cynnig y ffeithiau. Y cleifion, y dioddefus, y tlodion, yn clywed y newyddion da ac yn profi grym efengil cariad. A'r hyn mae pobl sy'n darllen yr hanes yma yn fethu sylweddoli'n aml, da chi'n gweld, ydy mae nid dyma'r atab yr oedd Ioan yn ei ddisgwyl. Iddew o'r iawn ryw oedd Ioan ynddo. Ac yn hyb Ioan, y neges y bydda'r Meseia yn einiog Duw yn debygol o anfon, fydda rhywbeth i'r perwyl bod i fyddinodd o'n ymgasglu, a bod Cesarea, pencadlys y Rhufeiniaid gormesol a'r fi'n cael ei ddarostwng unrhyw funud. Oedd o'n disgwyl clywed fod y farn fawr wedi cychwyn a'r gelynion ar gael ei darostwng. Oedd o'n disgwyl clywed fod dydd digofaint Duw yn dod. Wel, dyna oedd pob iddew da wedi cael ei ddysgu i gredu ers cenedlaethau. Ac bod Ioan Fedyddiwr wedi profi gwefr cyhoeddi dyfodiad y Meseia. I fod o mewn fflach ddisglair o weledigaeth wedi deall pethau a wedi proffwydo wele oen Duw, yr hwn sy'n tynnu ymaith bechod y byd. Wedi'r misoedd di ddiwedd yn hwllwch ac unigedd a bryntni ac anobaith i gell yng Nghastell Macheris. Mae o fel tai wedi colli gafal ar hyn. Wedi bellau, wedi dorri ffwrdd oddi wrth reality Iesu Grist. A mae gefndir i ddewig o a'r gobaith ma am Feseia rhyfelgar traddodiadol yn cicio i mewn, yn cymryd drosodd. A mae'n dechrau ama a Iesu wedi'r cwbl ydy'r Meseia. Yn tai ai dim ond proffwyd arall yn paratoi'r ffordd ydi o. Ond yr hyn mae Iesu Grist yn dweud yn ei ateb ydy nad ydi o wedi dod i sefydlu teyrnas dialedd, ond teyrnas lle mae trigaredd a thosturi Duw ar waith. Mewn geiriau eraill, mae Iesu'n anfon y negeswyr yn ôl at Ioan i'w sicrhau o fod cariad Duw ar waith. I'w sicrhau o fod Duw yn gweithio yng Nghrist i achau, i ryddhau, i brigethu'r newyddion da. Ond yn groes i ddisgwyl yr Iddewon, nid i gondemnio'r byd a'i ddifa y daeth Iesu'r Meseia, ond i gynnig gobaith. A dyna ni Ioan, y proffwyd mawr. Yr un mae Iesu'n deud amdano nad oes ymhlith meibion gwragedd neb mwy na Ioan Fedyddiwr. Hwn o bawb yn ama. Hwn o bawb angen sicrwydd mae Iesu ydy'r Meseia. Dewgs mae o'n gysur i ni, yn dydi? Ni sydd mor aml yn ama, yn llawn amheuon, llawn ofna ag ansicrwydd. Yn arbennig o bosib y 2 flynedd galed ma sydd wedi mynd heibio, ac yn arbennig iawn y misoedd dychrynllyd diwetha yma yn hanes y byd.
Hwn o bawb, Ioan fedyddiwr o bawb ynde. Mae'n gysur i ni sylweddoli fod rhai fel Ioan hyd yn oed yn cael pylia o anobaith, o amheuaeth, yn colli'r ffordd. Yr un fy'n paratoi'r ffordd, yn colli'r ffordd. A mae yna degan yn hanes ni'n fynych yn does. Pan da ni'na fel Ioan yng ngharchar Macheirys, wedi'n carcharu gan yn hofna, gan yn pryderon, gan yn hansicrwydd a'n hamheuon. Pan da ni'n anobeithio, pan mae'n ffydd ni'n gwegian, pan da ni ddim yn deall y drefn ac yn teimlo mor fychan a di ymadferth yn wyneb pethau dychrynllyd sy'n digwydd yn y byd yma. Pan da ni ddim yn gweld Iesu mor glir ac y dymunau ni, neu mor glir ac yr arferau ni. Ewch, mae'n bwysig i ni ar adegau felly i chi. Mae'n bwysig i ni ddod ato fo, fel y gwnaeth Ioan fedyddiwr, gyda'n amheuon yn ogystal a'n dipyn ffydd. Chos wedi'r cwbl, mae ffydd ddi-gwestiwn yn beth statig iawn yn dydi. Dio ddim yn tyfu ac yn datblygu. Mae'n bwysig i ni ddod ato fo efo'n amheuon, yn ogystal a'n tipyn ffydd, yn y sicrwydd y gall o ddefnyddio'r cyfan i'n dwy'n ni nes ato fo, i'n cynnal ni ymlaen. Da ni ar drothwy'r Pentecost yn dydan. Cyfnod na pan da ni'n cofio ac yn diolch fel roedd Iesu wedi dechrau proses newydd, a dechrau proses nath o. Nid fait accompli. Proses nellir i'r rhwystro na'i hatsal. Sef yng ngeiriau ar apostol Paul, cymodi'r byd ac ef ei hun. Hynny di, newid o drefn yr hen gyfamod i drefn y cyfamod newydd. Clywsoch ddywedyd, llygad am lygad, dant am dant. Eithir yr wyf i yn dywedyd, car delynion. Gwnadd dda i'r rhai athgasant. Hynny di, mae'n debyg bod Ioan fedyddiwr yn sefyll efo proffwydi mawr yr Hen Testament ar ddiwedd cyfnod yr hen gyfamod yn dydi. Dyna o bosib pan mae Iesu yn dweud amdano fo, nad oes ymhlith meibion gwragedd neb mwy na Ioan, ac eto mae'r lleiaf yn heyrnas ddiw yn fwy nag ef. Chafodd Ioan fedyddiwr na ddo mor fraint o symud ymlaen i'r cyfamod newydd. Chafodd o ddim gweld yr atgyfodiad a'r Pentecost. Ond y ffordd mae Iesu yn dechrau'r broses yma o newid o drefn yr hen gyfamod i'r cyfamod newydd, os liciwch chi, ydy trwy anfon i ysbryd glân i fod wrth law o hyd i ni. Pan da ni'n derbyn hwn, pan da ni'n agor yn calon, os liciwch chi, pan da ni'n mabwysiadu dysgeidiaeth Iesu Grist o ddifri felly. Dyna pryd ydyn ni'n gallu cychwyn ar y gwaith mae o wedi adael i ni. Y gwaith mae o'n fan hyn, a mae'r gyhoeddi Ioan fedyddiwr i fod o wedi dod i'r byd i'w gyflawni. Sef cyhoeddi'r newyddion da am gariad a gras a maddeuant diw. Sefydlu teyrnas cariad a chymod. A dim ond trwy ddilynwyr mae o'n gallu gweithio, ynde. Robin Gwyndaf sydd wedi canu yn un o'i ymyna'n de, diwedd, pob cwpled ar ddiwedd yr emyn, ond troi'n weld nad oes i ti na thraed, na dwylo, ond yn traed a'n dwylo ni. Mae di anfon i ysbryd i ni. Hynny di trwy bresenoldeb y Duw byw yno ni. Dyna sydd ydyn ni'n gael yn galluogi i ddangos cariad Duw i eraill. Dyna waith, dyna fraint pob Cristion drwy'r oesau. Pobl y ffordd ydi enw'r Testament Newydd ar ddilynwyr cyntaf Iesu, ynde. Dwi'n hoffi'r ymadrodd. A pan dwi'n clywed yr ymadrodd, dwi'n gweld y darlun na o ffordd y maes yn llygad yn meddwl bob amser. A'r ddau yna, yn cyd gerdded efo Iesu, a ddim yn ei nabod ond yn y dechrau. Digwydd i ni'n anamal iawn yn dydi. Pobl y ffordd, dangos y ffordd. Mae pawb arall wedi wneud o gyfnod cynnar Moses
Ioan Fedyddiwr a'r proffwydi. A dyna'n braint fawr nina, dangos y ffordd. A Iesu gam ymhellach yn do. My fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dangos da ni fod i wneud, mae Iesu, ffordd Iesu, ydy y ffordd i fywyd yn ei holl gyflawnder. Mae George MacLeod, sefydlydd cymuned Iona yn un o'i lyfrau, yn sôn am MacLeod arall, dyn o'r enw Callum MacLeod. Oedd Callum MacLeod yn byw ar Ynys Rase yng Ngogledd yr Alban. Mae'n debyg bod Ynys Rase yn agos iawn at Ynys Skye. A chydig cyn i farwolaeth, mi fydd Callum MacLeod farw yn 1988, dwi'n meddwl. Ond chydig cyn i farwolaeth yn hen wr, mi dderbyniodd Callum MacLeod un o anrydedda'r frenhines y British Empire medal. Wel, doedd o ddim wedi derbyn y fedal yma am ei waith fel y postmon, drwy gydol i oes faith ar Ynys Rase a ceidwad y goleudi. Chafodd o mor fedal chwaith oherwydd oedd o'n hanesydd lleol brwd iawn iawn. Ac oedd o wedi sgwennu dega o draethoda ysgolheigaidd yn y Gaeleg ac wedi cael ei wobrwyo am y traethoda yma gan Brifysgol Glasgow. Ond nid dyna pam gafodd o fedal y frenhines chwaith. Mi dderbynodd o'r British Empire medal am adeiladu ffordd. Chi'n gweld, oedd cartre Callum MacLeod ar Ynys Rase yn sefyll rhyw 2 filltir o'r ffordd gyhoeddus agosa. Ac am flynyddoedd oedd o wedi bod yn llythyru efo'r awdurdoda. Gofyn iddyn nhw, pledio arnyn nhw i ymestyn y ffordd y 2 filltir ychwanegol i'w gartre fo. Ond y cyfan yn ofer. Felly yn y diwedd mae Callum MacLeod yn cymryd pethau i'w ddwylo ei hun. A wedi arfogi a hen lyfr ar sut i adeiladu ffyrdd. Dyma ddechrau ar y gwaith. Ac am 10 mlynedd, mi lafuriodd ar ei ben ei hun. Mi dorodd o lwybr i'w ffordd drwy greigia geirwan. Mi adeiladodd o bontydd dros 2 afon fach. Mi dorodd ei lawr a chlirio coedwig, rhan o goedwig felly. A mi adeiladodd o ran o'r ffordd ar draws corstir hyd yn oed. A phan welodd yr awdurdoda ffordd Callum MacLeod, oedden nhw'n gegrwth, methu credu llygyd. A llas ar un peiriannydd sifil meddan nhw, fod wedi adeiladu ffordd well. A mi gynigio nhw fabwysiadu'r ffordd ac ofalu amdani o hynny allan, wel, diolch bach iddyn nhw'n de. Ond pam meddech chi? Pam fod y gŵr yma wedi rhoi 10 mlynedd o'i oes i lafurio'n galed bob munud sbar oedd ganddo fo i adeiladu'r ffordd yna? Wel, yr rheswm oedd bod iechyd i'w wraig o'n hynod o fregus, a roedd o eisiau ffordd at ei cartra nhw mwyn i gwneud hi'n haws i ddod â chymorth meddygol iddi hi fel y byddai'r angen. Chi'n gweld ffordd Callum MacLeod wedi adeiladu gydag amynedd a dycnwch a dyfal barhad a dewrder. Ia, ond yn bennaf oll, cariad. Ffordd cariad oedd hi. Medda Iesu, my fi yw'r ffordd, gwirionedd a'r bywyd. Ffordd newydd wnaed gan Iesu Grist. I basio heibio i uffern drist, wedi ffalmantu ganddo ef o ganol byd i ganol nef. Ac mi adeiladwyd y ffordd yma hefyd, gydag amynedd a dycnwch a dyfal barhad a dewrder di ben draw, ond yn bennaf oll a chariad anchwiliadwy, cariad i'w ddyfnderoedd bydd ni threiddia nef yn nef. Wel, i fynd yn ôl i'r dechrau. Allwn nina, mwy na Ioan Fedyddiwr ei hun, ddim osgoi pylia o anobaith ac ansicrwydd, o deimladau o ddiymadferthedd llwyr o bryd i'w gilydd
yn y byd sydd ohoni heddiw. Adega pan mae'n ffydd ni'n gwegian, pan da ni ddim yn deall y drefn, ond cofiwn bob amser, mae pobl y ffordd yda ni'na. Mae Iesu ar ffordd bywyd efo ni, i'n nerthu ni, i'n cynnal ni ymlaen. Gan fwy na hynny, mae o di addo yn dydi. Rwy fi gyda chi bob amser, hyd diwedd y byd, hyd diwedd amser, meddai'r cyfieithiad diwygiedig diweddara yma. Rwy fi gyda chi bob amser, hyd diwedd amser. A dydy o ddim yn un i dorri air. O'n i'n adrodd, wel, yn pregethu ddylwn ni ddeud, y bregaeth yma, rhyw thefnos yn ôl yn Eglwys yng Nghartre bellach, yn Rhosygad, Llanfairpwll. Ac ar y diwedd, dyma un o'r aelodau ata ni, Plismon wedi ymddeol. A dyma fo'n deud thai, dwi wedi cerdded y ffordd yna, medda fo thai. Dwi wedi cerdded ffordd calm a clawd, medda fo. A dwi wedi gyfarfod o hefyd ar y ffordd. Yn debyg yn yr 80au, oedd o wedi mynd draw, yn wr ifanc bryd hynny, a wedi cymryd y cwch o Sky i rase. Ac oedd na, medda fo, oedd na hanes y ffordd, hanes Calum y Clawd ar y cwch, mae nhw'n adrodd yr hanes felly. Ac wrth gwrs pan gyrhaeddodd o rase, a oedd chwilio am y ffordd. A dyma fo'n dod i gyfarfod yr hen wr yma ar y ffordd. A pwy oedd o, ond Calum y Clawd ei hun. A dwi'n teimlo bod na ryw ddameg yn dydi. Dim ond i ni gadw ar y ffordd yma. Mae o wedi addo i fod o efo ni. Hyd diwedd y byd. Da ni'n bawnd. Hyd yn oed pan dyn cael y pyliad drwg yma o amheuaeth neu o ansicrwydd. Da ni'n bawnd o ddod wyneb yn wyneb. A Iesu. Oherwydd, fel y canodd George Rees, tydi yw'r ffordd. A mwy na'r ffordd i mi. Tydi yw ngrym. Pa les yn drechu'r arglwydd heb o ti, a mi nain ddim. O rymu sy'n, na wybil wfwrhau, dy nerth am ceidw unau, heb lesgau, mwyn ei enw. Amen. Mi ganwn ni emyn 685 i ddiweddu, cyfieithiad Rhys Niclas o emyn JSB Monsel. Brwydra bob dydd, cryfhad y ffydd, Crist yw dy nerth i gario'r dydd. Mentrad i ddiw, a chei gan ddiw goron llawenydd gwerthfawr yw. Rhed yrfa gref drwy ras y nef, cod olwg fri i weled ef. Bywyd a'i her sydd i ti'n dod. Crist yw y ffordd, a Crist yw'r nod. Rho heibio nawr dy bryder mawr. Pwysa ar Grist bob dydd, bob awr pwysa. A thenaid gaif o hyd fywyd yng Nghrist a'i gariad drud. Rho heibio nawr dy bryder mawr. Pwysa ar Grist bob dydd, bob awr pwysa. A thenaid gaif o hyd fywyd yng Nghrist a'i gariad drud. Cnawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw. A chymdeithas ei lan ysbryd fod gyda pob un ohonoch o'r awr hon hyd bydd. Amen.